Saluklak, saluklik. Salika-lika lulutin ruaning iwalik. Gupuk-gupuk, peksa-peksa, pijer tangkuak, kipik-kipik. Kecapi punika nadén tingkik-tingkik yén tekokah. Bangsak, bangsak. Aduh, ring suarané jegepak. Wah, sesambat luir cendak ketawa. Mider-mider penglayang. Kanggoang ketek-ketek ini. Aduh. Tepuk tangan, tangan untuk penabuh duit ini, Bang. Baik. Kang Klungkung beli sambal ring Sidakarya tiang makemit. Para penabuh merarian megambel rupané malunjit. Kakuan uli kudang taun melajah niki pangidang ngigel band prembon cai. Mara wénten ambulan. Mati galak nu, tepuk tangan nuwun. Kéné semangatné lakar ngaturang ayah. Ngetelunang alih pragina marung-murung. Mengkamel to. Saget bakat amat luar biasa. Setiti bakti pacang ayah ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekas Ida Betara sané malinggih iriki ring Parahyangan Dalem. Parahyangan Pusat, ah. Ingat-ingatan dikit, cak kalau di dalam, cak di dalam. Aduh, luar biasa. Melingsir-lingsir. Kedis kukur siap pengino, melilih sambil menggandong. Tiang lacur dadi pragina. Ané mabalih liunan dadong. Tingalin makejang ngadeg dadong pragina. Mih, kenyemné manis niki, manis niki. Ya, anak giling sih loh. Tersenyum isitné samian ngenah. Kéwanten semangat Ida dané iriki. Ngiring tepuk tangan dulu. Sané mangkin duaning iraga maagama Hindu, ngiring panganjali umat duéné dumun ajengan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Naké alit di bucu. Om Swastiastu. Yén mau balik, jang malu penyakit kering ke jumah. Om Swastiastu misi meges-gesan. Wénten pemangku, wén. Wén misi koling, Ida sané sami durusang niki ke pura sampun jagi. Aduh. Naka tiang riki siap langsung ngojog mapayas. Ampun 2 jam tiang mapayas marut, teka ada nang abang kopi. Misi jaja sumping, jaja klepon. Nah, niku pun alih tiang besik sumpingé, des. Caplok, kinyuk, kinyuk. Yupa. Cek tu. Men kéngkén cara keneh beliné, ada pesu makeledan. Dia calak saya ada pesu makeledan. Ada. Man. Nang, kayak ngedah si cunguh. Oh. Celekang. Lah. Kedeng. Makeledan kan? Ya saja. Kalau mau nabrak di Pragina, Bu. Hilang sini, magending. Magending. Kocok. Kocok. Pesu. Pesu. Ngigel. Ngigel. Oh, nah, nah. Kocok, pesu. Ada apa kocok cek pesu nih? Man. Magending. Magending. Kocok. Kocok. Pesu. Pesu. Ngigel. Ngigel. Magending, kocok, pesu, ngigel. Nah, nah. Oh, ginada. Ginanti kan gitu. Ginanti, ya. Apa tu? Aduh, ada nawa pisau itu lagi. Oh, nah. Benar, nah, nah. Nah, apa? Be. Yang pelik ni, ni lampu sorotnya orang nakal kelas sini. Ada nawa bisa gitu naki. Ya, kamar, Bu. Dek kéto naké beli ngorahin. Sekenang kéngkén. Cala bayu kawé, cang tinggal bé kena pegang bok, gitu, bé. Lah, nanti sakit bawangnya. Oh. Doan ya, apa? Misi. Nyengok, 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 jret. Suba cing gitu. Misi ngonyong, ngenyong, ngenyong. Oké, itu cerita nih, penabuhé. Nah, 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 nah. Nah, nah. Jani. Sing bin telun pang pesu, ini makan pesu cai. Nah, nah. Emang kalau hanya mau kena stroke bertiang yang kalian. Ayo, beli nah. Nah, sakan jadi ini. Titiang purun kakedekan. Oké, sing nengok-nengok, bin gending cainé amak lubang ya, gending cainé. Titiang ngawag, awag. Mas pangampuranya titiang majeng ring Ida Dané sareng sami menawi wénten kirang langkung atur titiang sing Ida Dané. Tani kanggé, tani kaul. Tani ngrogot kayu.